اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Дарсыбыз история китапдан 81-нчи дарс. Пайхаммар алейгьиссалату вассаламны яшавундан. إسلام خالد ورفيقه. Халид асгьаба бусурман болгъан кюю ва ону ёлдашы да Амр ибнул Ас ва Усман ورفيقيه дей, эки де ёлдашы. Усман бин Талгьат да. Уьч адам бусурман болгъан. Бек важный адамлар. Агьамиятлы. وأعقب هذه الغزوة, шу къазаватны арты булан, وهذا الفتح المبين, шу уллу кюйде Аллагьу Тааланы оьзлеге болгъан кёмеги булан, открытиясы булан, шу жугьутланы алмакъ булан, إسلام ثلاثة, уьч адам бусурман болду. طالما كانت, озокъда, олагъа болду деп айта, لهم اليد الطولى, узун къолу бар эди, في قيادة الجيوش, аскерлени юрютмекде, لحرب المسلمين, бусурманлагъа къаршы. Ай, бек, мундан англашыла, гёресен, Аллагьу Таала тавба этсе, нечакъы яман адам болгъан буса да, бусурман болса, гёресен, кёп бусурманланы дав этген адамлар. Аскерлени башларын тутуп. وهم, шулар, Халид бин Валид ал-Махзуми ва Амр ибн ал-Ас ас-Сугьайми ва Усман бин Аби Талгьат, уьчюсю де. فسر بهم عليه الصلاة والسلام. Шолар бусурман болгъанда Пайхаммар алейгьиссалату вассалам сююндю, سرورا عظيما, бек уллу кюйде. وقال, айтды ли Халидге: الحمد لله الذي هداك. Аллагьгъа гьар макътав болсун, сени тюзлеген. قد كنت أرى لك, мен гертиден де гёредим, لك, сагъа, عقلا, гьакъыллы гиши деп гёредим сени деген. رجوت, мен умут этдим, ألا يسلمك إلا إلى خير. Сени гьакъылынг сени тебермесин, ай, бермесин, яхшылыкъгъа тюгюл эсе деп умут этедим дей. Шу гьакъылынг яхшылыкъгъа йиберер сени деп. فقال, айтды: يا رسول الله, деп айтды. Гьей Аллагьны элчиси, деп о да жавап берди. ادع الله لي, Аллагьдан тиле гьари, أن يغفر, гечсин, تلك المواطن, алай ерлени, التي كنت أشهدها عليك, мен сагъа къаршы, أشهدها عليك, сагъа къаршы тургъан ерлерим бар чы, давлар, къайдан ер бар буса да, шо ерлерден гечсин деп тиле гьари Аллагьдан, деди. فقال عليه الصلاة والسلام, айтды: الإسلام, бусурман болмакъ, يقطع ما قبله, алда гелген затланы барын да, гьей, гесип тайдырагъанда йимик, шончагъа да ёкъ эте деген. Бу бир. سرية عمر بن الخطاب إلى هوازن بتربة деп башлана. Башгъа история. Умар асгьаба йиберген армиясы Гьавазин деген ерге, Турбадан. Гьавазин деген бир тайпа бар. Турба деген ерде тура. Гьали Турба сагъызда бар, гёремисиз? Турба деп. Турба деп арапларда бир ери болгъан. Интересно. Шо ерде йиберген, барсын деп. وفي شعبان, Шаъбан айда, Рамазан айдан сонг гелеген. بلغه عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа етишди. أن جمعا من هوازن, Гьавазинде, Турбада турагъан Гьавазинде бир тайпа халкъ, жамаат, 200 километр арида, Маккадан. Не эте булар? Гьали къара, Умар асгьаба неге йибере армияны о Турбадагъы гьавазинлеге? Олар يظهرون العداوة, бусурманлагъа къаршы душманлыгъын ачыкъдан билдиреген адамлар болгъан. فأرسل لهم عمر بن الخطاب. Огъар Пайхаммар Умар асгьабаны йибере, радияллагьу ангьу, في 30 رجلا, 30 адам булан бирче. فسار إليهم, олагъа бара. ولما بلغهم الخبر, олагъа Умар асгьаба 30 адам булан геле деген заманда, о халкъ تفرقوا, чачылай. فلم يجد بها عمر, барса, оланы юртунда, Турба деген ерде, турбаларына къошуп къачгъан. أحدا, бирев де болмагъан. Ёкъ. فرجع, къайтгъан. Субгьаналлагь. Гьали къарагъыз, бирдагъы سرية بشير بن سعد إلى بني مرة بفدك. Гьа? Да, Умар асгьаба гелсе, биле чи не болгъанын. Бирдагъы армия, бусурманланы аскери, то есть. Бани Мурра Фадак деген ер бар эди чи, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа берилген топуракъ бар эди чи. Шо ерде бирдагъы бир халкъ бар. Бани Мурра деп. О Гьавазин эди, гьаллангъы охугъан эдик. Бани Мурра. ثم أرسل بشير بن سعد الأنصاري, Пайхаммар алайгьиссалам да йибере 30 адам булан. Гёресен, 30 адам булан бир стабильный бола болгъан аскер. Кёбюсю. لقتال بني مرة بناحية فدك. Шо Пайхаммар алайгьиссаламгъа берилген топуракъны бир ягъасында, шо ерлерде тура. 100 километр арида Мадинадан. Шаъбан айда шу да. فلما ورد بلادهم, оланы шагьарына барса, бу Башир асгьаба, 30 адам булан, لم ير منهم أحدا, биревню де гёрмеген онда. Гьали просто бусурманлардан бек къоркъду, саллай, къартыл деген болду бары да пачалыкъгъа. Жугьутланы алгъан сонг, олар да къачгъан. فأخذ نعمهم, малларын, тюелерин, гьайванларын къоюп къачгъан болгъан. Алып, тюелерине къайтгъан. أما القوم, амма олар къайда къачгъан? فكانوا, о къавум болду, في الوادي, бир тавну бир ара, къол деп айта, тавну арасына гирген. فجاءهم الصريخ, олардан, олагъа гелди. Гьасили, олар о тавну къолуну арасында болгъан, къачып гетмеген болгъан. Ай, гьасили, бир къуллукълары болгъандыр, ишлей болгъандыр, шонда болгъан. Олагъа барып билдирген, ола гелген халкъ бар, тюелер де гетди деп, бир къычыргъан бираз. Бир адам барып. فأدركوا, олар بشيرا, Баширни артындан тюшген, баягъы тюелер гетип бара чы дагъы. Гече къайтып турагъанда. فتراموا بالنبل, بالنبل. بالنبل десенг де, окълар булан арегектен бир-бирине атышды. ولما أصبح الصبح, эртен болгъан заманда, اقتتل الفريقان قتالا شديدا. Олар булар къоркъмагъан экен ончакъы. Бек дав этип къойгъан. حتى قتل غالب المسلمين, бусурманланы кёбюсю, إنا لله وإنا إليه راجعون, оьлдю деп айта. وجرح بشير جرحا شديدا. Бусурманланы о командири де, Башир, бек яраланды. حتى ظن أنه مات. Гьатта ойлашды деп айта, эсине гелди, ондагъылар оьлдю деп. ولما انصرف عنه العدو, баягъы душманлар арт берген заманда, تحامل حتى جاء إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Бу бираз къаркъарасы кюйге гелип, оьз-оьзюн гётерип дегенде, Аллагьны элчисини янына гелип, хабарны хабарлады. Гьали бу булай къала алажакъмы дагъы? Муну да арты болажакъ, иншааллагь. Гьали гелейик, ону арты, иншааллагь, не болагъаны гелир дагъы да. Бирдагъы аскер Гъалиб бин Абдиллагьны йибере Пайхаммар алайгьиссалам, Абдуллагьны уланы Гъалибни, кимге? إلى أهل ميفعة بنجد. Майфаат деген адамлар бар, Нежд деген ерде. وفي رمضان أرسل عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар алайгьиссалам йиберди Гъалиб бин Абдиллагьны في 130 رجلا, 130 адам булан. Баягъы 30-гъа къошду бирдагъы 100 адамны. فساروا حتى هجموا على القوم. Шо Майфаат деген къавумгъа чапгъын этди, гьажамны маънасы. فقتلوا بعضا, бирлерин оьлтюрдю, وأسروا آخرين, бирлерин пленге тутду. وفي أثناء الحرب, дав юрюлюп турагъан аралыкъда, طارد أسامة بن زيد رجلا من المشركين. Шо аралыкъда Усамат ябуш эди, дав юрюлегенде, бир гиши булан мушриклерден. Мушрик деп айта многобожник. Многобожник. Аллагьгъа ортакъчы тутагъан. ولما رأى المشرك الموت, мушрик, о адам оьзю оьлегенни гёрген заманда, оьлюмню гёрген заманда дей, уже оьлюм гелегенни биле. في يد أسامة, Усаматны къолунда, تشهد, иман шагьадат гелтирди. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. فظن أسامة, Усамат эсине гелди. أن عدوه, оьзюню душманы, إنما قال ذلك, шону айтды, تخلصا, оьлюмден къутгъарылмакъ учун деп. فقتله, уруп оьлтюрдю. Субгьаналлагь, къарагъыз, бусурман дин нечик адамны оьлтюрмекден гери ура. ولما رجع المسلمون إلى المدينة. Дав юрюлюп турагъан аралыкъ озокъда. Гьа, бизде дав юрюлмейгенде оьлтюре адамланы, тюгюлмю, атылта. Дав юрюлегенде оьлтюрген бусурман адамны, иман шагьадат гелтирген адамны. Бусурманлар Мадинагъа къайтгъанда, Пайхаммаргъа хабарлады Усамат этген затны, بفعلة أسامة. قال: أقتلته بعد أن قال, сен ону оьлтюрдюнгмю? لا إله إلا الله деп айтгъан сонг деп айта. فكيف تصنع بلا إله إلا الله? Гьали сен не этерсен? Не этерсен لا إله إلا الله булан къыямат гюню? Огъар не жавап бересен Аллагьгъа деген. قال: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси деген, إنما قالها, ону айтмакълыгъы, متعوذا من القتل, оьзюню оьлтюрмекден къоркъуп сакъ болмакъ учун айтды дей. قال, о заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: فهلا شققت عن قلبه А сен ону юрегин ачып къарадынгмы? وتعلم أصادق هو أم كاذب, гьали биз алда айтып турагъан затны. Шо герти айтамы яда ялгъан айтамы? Гёрдюнгмю? Шунчагъа да ислам дин яшырмакъны буюра. Къарадынгмы дей, юрегин ачып деген. فقال: يا رسول الله, я Аллагьны элчиси деген. Англады уже бу юрегин ачып болгъан зат тюгюл чю. استغفر لي, гечмекни тиле Аллагьдан менден деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: فكيف بلا إله إلا الله. О ла илагьа иллаллагьгъа мен не тилейим сен? Не этейик огъар деген. О нечик болур деген. Гечмекни тилеп къоймагъан сразу. فما زال يكررها, шуну Пайхаммар алайгьиссалам къайтарып айта туруп токътамады. فكيف بلا إله إلا الله дей туруп, حتى تمنى أسامة, Усамат умут этди, أنه لم يسلم قبل ذلك اليوم. Шо гюнден алдын мен бусурман болмай къалгъан буса эдим. Не уллу гюнагьны этип къойгъанман деп къоркъмакълыкъ гелип, шолай умут этди дей. فأنزل الله في ذلك, Аллагь шо гьакъда Къуран аят тюшюрдю, шо этген ишде, في سورة النساء-да, биринчи аятда: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة. Ай, айтмагъыз сиз бир заманда да, сизге «Ассаламу алейкум» деп айтгъан адамгъа, «Сен бусурман тюгюлсен» деп. Гьали бола чы вагьабилер, «Ай, капир, эй, мушрик» дей. Салам берген адамгъа айтмагъыз дей. تبتغون, шону булан сиз дюньяны целлерин умут этип. Бар чы о оьлтюрегенлер, байлыгъын алма сююп, гьа, капир деп уруп оьлтюрюп, бар малын гьалал этип къоя оьзлеге. Пелешге ташлап ала. فعند الله, Аллагьны янында бар кёп байлыкъ дей, байлыкъ сюе бусагъыз. О бусурман болуп, ону тюзле, о яхшы сагъа, ону оьлтюрюп, дюньяда алагъан байлыкъдан. ثم أمر عليه الصلاة والسلام, сонг Пайхаммар алайгьиссалам буюрду Усаматгъа, أن يعتق رقبة, капарат этсин бир къулну, لأنه قتل, неге тюгюл эсе оьзю оьлтюрдю, خطأ, хата болуп. Хата болуп оьлтюрген саялы шолай бир къулну оьлтюрмек, азат этмек булан буюрду. Ну, шариатны гьукмулары гьали башгъа, подробностлары бар ону. Адам оьлтюргенге нечик, нечакъы бере, не бола. Ва Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо адамны адамларына, къара, капирлеге, къалгъан халкъы тюгюл чю ону бусурман. Шо бусурман болгъан сонг оьлтюрюп къойгъан деп, шону ёлдашлары капирлерине шону штрафын тёлей деп айта. Гёремисиз? Капирлеге тёлей. Нечик адиллик тарыкъ бу ерде. Шо затны этип къоймакъ учун. Дагъы да бир керен ла илагьа иллаллагь деп айтгъан адам саялы. إنا لله وإنا إليه راجعون. Гьалиги бу адашгъан бусурманлагъа. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا.